Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna min nuril fahmi wa tudhiqu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kita Kitab Al-Mawa'idul Usfuriyah, hadis yang ke-24 dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, "Idza kana yaumul qiyamati nada munadin ainal mura'una wa ainal mukhlisuna qumu wa hatu a'malakum wa khudhu ujurakum min sayyidikum." Qala an-nabiyyu alaihi salam, la nasiba lil mura'ina min a'malihim syai'an illa hasratan wa nadamatan wa syaqawatan. Thumma qala an-nabiyyu alaihi salam, ya bana adam al-ikhlasa al-ikhlasa. Wa qala an-nabiy alaihi salam, inna akhwafa ma akhafu ala ummati asy-syirkul asghar. Qalu ya Rasulullah wa masyirkul asghar? Qala an-nabiy alaihi salam, ar-riya'u. Yaqulullahu ta'ala lahum yawma yujazil ibada bi a'malihim idhabu ilal ladina kuntum tura'una lahum hal tajiduna fihim khaira. Artinya apabila datang hari kiamat ada juru panggil yang menyeru, di manakah orang-orang yang ria, yaitu beramal mengharapkan pujian atau beramal bukan karena Allah Azza wa Jalla. Dan di manakah orang-orang yang ikhlas? Jadi karena di hari kiamat itu ada orang nangba berseru yang memanggil dan mencari mana orang-orang nang beramal nang ria, mana orang-orang nang beramal nang ikhlas. Dicari oleh orang nang memanggil tersebut. Nah, jadi tergantung di mana posisi kita, apakah beramal karena Allah atau na'udzubillah beramal sebaliknya bukan karena Allah atau mengharap pujian orang lain. Maka di hari kiamat tuh kayaknya pacang tahu seberataan, oh ngintupang nang bubuhan nang ria tah. Oh itu pang nang bubuhan nang ikhlas tuh katahuan karena di negeri akhirat. Nah jadi kita hati-hati ya ba'amal ini. Ba'amal lapah-lapah sudah tuh, ya kan? Lalu tujuannya bukan karena Allah, maka kayaknya dipanggil, dikiau jar kita. Katahuan kayaknya itu pang nang bubuhan nang ba'amal nang kada ikhlas. Tapi begitu juga sebaliknya nang ba'amal nang ikhlas pun dipanggil
dan mereka akan diketahui oleh semua orang bahwa mereka itu beramal semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada golongan nang beramal ikhlas, ada golongan nang beramal nang kada ikhlas. Lalu Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda kembali, la nasi apa itu? Qumu wa hatu a'malakum, sambungannya wa khudhu ujurakum min sayyidikum. Nah, lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang berteriak ataupun nang berseru tadi mengatakan, qumu, berdirilah kalian, wahatu a'malakum, dan berikanlah amal-amal kalian, wa khudhu ujurakum, dan ambillah pahala-pahala kalian, min sayyidikum, dari tuan kalian, dari pertuanan kalian. Nah, jadi nang amal ikhlas membawa amalnya, nang amal riya membawa amalnya juga. Suruh mendatangi kepada Allah Subhanahu wa taala, membawa amal tersebut lalu dihurupakan dengan pahala. Lalu Rasul mengatakan, la nasiba lil mura'ina min a'malihim syai'an illa hasratan wa nadamatan wa syaqawatan. Tidak ada bagian bagi orang-orang yang riya dari amal mereka itu sedikit pun, kecuali hanya kerugian, penyesalan, dan kecelakaan. Nah, jadi mereka ini tidak mendapatkan dari amal karena riya tadi kecuali hanya rugi, menyesal dan mendapat celaka dan di hari kiamat tersebut. Lalu Rasul mengatakan, ya bani Adam, al-ikhlas ay ayyakum al-ikhlasa, lazimi oleh kalian akan beramal ikhlas. Nah, jadi ujar Rasulullah, ikhlas wahai sahabat, ikhlaslah wahai anak manusia. Wa qala Nabi alaihi salam, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, sesungguhnya yang lebih aku takutkan, yang lebih aku khawatirkan, apa-apa yang aku takuti atas umatku itu adalah asyirkul asghar, yaitu adalah syirik yang halus, syirik yang kecil. Qalu ya Rasulullah, lalu buhan sahabat bertanya, wa masyirkul asgharu, apa syirik yang kecil tersebut wahai Rasulullah? Lalu Nabi menjawab, ar-riya'u, yaitu riya. Jadi ujar Rasulullah, nang paling aku takuti lawan umatku itu adalah syirik yang halus. Nah, lalu sahabat bertakut, syirik nang halus itu bagaimana wahai Rasulullah? Ujar Rasulullah, syirik nang halus itu adalah riya. Itu nang ditakutanakan oleh Rasulullah. Mun syirik nang ganal itu kada dikhawatirakan oleh Rasulullah. Syirik nang ganal itu kada dikhawatirakan oleh Rasulullah. Kenapa? Karena semunyaan orang tahu tentang syirik tersebut. Nah, nang jadi ditakutanakan oleh Rasulullah ini apa? Nang halus itu, nah bahkan inya seorang kada merasa itu adalah syirik. Nah, itu nang dikhawatirkan oleh Rasulullah. Sifat riya itu tuh nang ditakutanakan oleh Rasulullah. Mun syirik nang ganal, Rasulullah kada khawatir. Karena apa? Karena yakin aja tuh umat tuh paham dan mengerti aja bagaimana syirik yang besar tersebut sehingga bisa menghindari. Nah, jadi Rasulullah kada ada merasa khawatir dengan syirik nang ganal. Kenapa? Karena umat tuh paham aja, mengerti aja sehingga inya kawa menghindari. Nang ditakutanakan Rasulullah ini syirik nang halus nih, nah sehingga inya kada menyadari, inya kada mengetahui sehingga kada kawa menghindari daripada syirik nang halus tersebut. Nah, makanya tuh jangan sedikit-sedikit mensyirikakan orang lain. Oh, ini kan kadang ada tuh nang sedikit-sedikit syirik
ini syirik, itu syirik. Yalah, ziarah kubur dipadahkan syirik. Minta kepada wali padahkannya syirik. Jangan sekali-kali itu mensyirikakan orang. Mun masalah syirik nangganal tuh orang paham sabarataan aja. Nang datang ke kuburan tuh kadanya minta wadah kubur situ pak. Ya lah, samunyaan orang tahu aja. Nang ziarah ke wali-wali ini padahkannya syirik. Ya lah. Tuh ada kan ajaran-ajaran yang sebagian yang kayak itu atau sedikit-sedikit syirik. Padahal Rasulullah sudah menyatakan bahwa aku kan takutan untuk umatku tuh tentang yang paling takutan itu adalah syirik yang kecil. Menang masalah syirik yang ganal, inya paham surangan aja sudah, inya tahu surangan aja, mana nang syirik, mana nang kada, tahu aja. Nah sehingga jangan sedikit-sedikit tadi tuh mensyirikakan orang lain. Datang ke kuburan, bahaya tuh meminta ke kuburan, syirik hukumnya belum tentu lagi orang kada datang ke kuburan tuh, meminta ke kuburan tuh kada, mintanya ya lawan Allah Ta'ala juga, tapi lawan perantara, lewat perantara dengan berkat wali tersebut. Nah mudah-mudahan apa yang diminta lawan Allah dikabulkan, bukan meminta lawan walinya, tapi meminta lawan Allah Ta'ala berkat wali. Jadi Rasulullah kada takutan tentang syirik nang besar, tapi nang ditakutani Rasulullah, nang diwaspadai oleh Rasulullah itu adalah syirik nang halus, yaitu syirik yang berupa beramal kada semata-mata karena Allah, ada tujuan lain. Nah sehingga itu disebut dengan riya, dan riya itulah yang dimaksud oleh Rasulullah dengan syirik nang halus. Jadi beramal tuh hendak minta puji, beramal tuh tujuannya hanya untuk orang lain, sehingga inya beramal ninto bilanya dilihati orang lain cangkal, tapi bila kada dilihati oleh orang lain maka inya pangulir. Nah itu sudah ada tanda-tanda riyaknya, tuh sudah ada tanda-tandanya. Bila di hadapan orang lain rajin, tapi bila menyurangan ulir, nah itu diantara tanda-tanda sudah ada sifat syirik khafi tersebut atau syirik yang kecil tersebut. Berarti kan ada belain antara di hadapan orang lain lawan surangan, padahal beramal itu jangan semata-mata karena Allah. Nah ada orang lain kah? Ada orang lain kah? Sama aja gawian nang kayak itu juga ada berubah-ubah. Nah jadi riya ini adalah sifat sesuatu nang hendak minta puji di dalam beramal yang kaitannya dengan ibadah. Jadi menampakkan sesuatu yang berkaitan dengan ibadah lalu hendak minta puji. Nah itu ngarannya riya, baik dari segi pakaian, baik dari segi ucapan, baik dari segi perbuatan. Nah itu termasuk daripada riya. Jadi riya itu macamnya yang berkaitan dengan ibadah, baik dari segi pakaian, baik dari segi ucapan, baik dari segi anggota badan, ataupun baik dari segi perbuatan berkaitan dengan ibadah, minta nilai lawan orang lain, itu narannya riya. Riya dari segi pakaian misalnya, berpakaian tuh pina cumpang camping, kimaknya pina timpang, kopiah pina tajalak, ya kah? Lalu di hati ninto minta nilai lawan orang lain, saya kira orang tuh menyambat inya tuh orang nang zuhud terhadap dunia. Nah tuh narannya riya.
Riyanya dari segi apa? Dari segi pakaian. Atau berpakaian misalnya pakaian jubah, pakaian gamis segala macam. Tapi nilai di hatinya sakira dihormati, sakira disambat orang alim. Nah itu juga termasuk daripada riya dari segi pakaian. Jadi berpakaian tuh niatnya apa? Semata-mata karena menjunjung perintah Allah untuk menutupi aurat. Baik pakaian tadi hanyar atau pakaian tadi buruk, tasarah aja. Yang penting niatnya jangan ada bila berpakaian buruk lalu hendak dianggap orang yang ahli zuhud terhadap dunia. Nah itu berarti naranya berpakaian tadi riya. Mana pakaian kada bagus sudah riya hapulang. Tak bagus sedikit tuh tatap pajak ada bagus tuh, tapi tak bagus sedikit. Baik berpakaian yang harap biar aja ria sedikit tuh, tak bagus nangin tuh. Oh ya kah? Mun dibanding akan tuh, pokoknya sama-sama kada bagusnya tuh. Nina berpakaian bagus tapi ria juga. Ini pulang berpakaian kada bagus buruk tapi ria juga. Anta bagus nang berpakaian yang bagus tadi sedikit tuh, walaupun ria. Ya kah? Mana sudah pakaian kada baik, ria hapulang. Tak bagus saja tuh pakaian bagus, ria. Nah ada juga tuh tak pakai pakaian bagus, ya lah. Nah tuh dari segi pakaian. Ya kadang ada juga yang dipadakan berpakaian yang kayak orang ahli ibadah. Udah, nang apa naranya tuh, nang pakaian yang bagus, pakaian yang kayak ulama dan sebagainya, lalu dipadahkan sakira orang ini ahli ibadah. Nah itu tak masuk riya juga dari segi pakaian. Bila ada niat minta puji, nah maka dari segi pakaian tadi, baik pakaian hanyar ataupun pakaian yang buruk, nah maka di situ orang tadi dianggap riya. Saya kira dipadahkan zuhud tadi tuh. Nah itu kan zuhud itu kan daripada bagian ibadah atau bagian daripada apa namanya kebaikan dah. Nah lalu sekira dipadahkan ahli zuhud lalu berpakaian seadanya, pakaian yang buruk-buruk atau pakaian yang rubik-rubik, pakaian yang rabit-rabit atau pakaian yang bertambal-tambal, tapi niat dan tujuannya tadi karena hendak dipadahkan zuhud, orang yang apa namanya, orang yang cukup dengan dunia dah. Nah maka itu termasuk riya juga. Jadi kayak apa kita niatnya berpakaian tadi? Niat berpakaian itu semata-mata karena menjunjung perintah Allah untuk menutup aurat. Hanyar kah bagus kah larang kah, tetap niatnya nang kayak itu. Jangan buat itu. Niat berpakaian nang harat nang larang, hendak batampai aja. Ujar orang wahidin apa tuh? Hendak ekses saja tuh. Oh ekses ya. Hendak dipadahkan sosialita. Oh, paham juga pian bahasa-bahasa wahidin itu, ya kah? Saya kira dipadahkan orang nang apa tuh sosialita, dipadahkan orang apa tuh ekses, nah dipadahkan orang nang sugih dan lain sebagainya. Nah itu jangan ada yang kayak itu niat. Jadi niatnya semata-mata tetap menutup aurat, karena menutup aurat itu hukumnya wajib. Nah lalu berpakaian itu niatnya untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila berpakaian bagus, bila berpakaian larang, niatakan itu adalah sebuah keindahan, dan keindahan itu disenangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah itu adalah indah, bagus, dan Allah menyenangi, menyukai keindahan tersebut. Nah sehingga berpakaian yang bagus, berpakaian yang larang itu niatnya litajammuli, untuk berindah-indah, tapi bukan karena ingin dipandang orang lain, ingin dipuji orang lain, tapi karena memang semata-mata Allah senang dengan keindahan-keindahan tersebut. Jadi mun ada ilmunya aja tuh,
bapakaian tuh dapat pahala. Tapi sebaliknya mun kadada ilmunya, dari segi pakaian tuh dia sudah dapat dosa. Nah, naudzubillah kita nang kayak ini. Bahkan tuh kada merasa pulang berdosa tadi tuh. Nah, ini panang disebut tadi syirkul khafi tadi tuh. Syirik yang tersembunyi. Kadang kita kada merasa melakukan itu adalah perbuatan dosa. Baju hanyar tulak ke pengantin, seorang tupang pak iyanya sudah. Ada lagi yang paling larang pada akun ini. Lalu tuh napa narannya hendak minta nilai mantan sampai kepada akun di panyugihnya, dia hendak disambat orang nangin tuh. Nah, itu narannya ria. Dari segi pakaian aja berdosa sudah. Jadi pun ada ilmunya tuh, biar pakaian tuh nang larang-larang, biar pakaian itu ujar orang wah ini nang berindit. Nah, tahu apa berindit itu? Ada tahu biar tahu. Nang berindit tuh nang bemerek-merek tuh, nang bahkan lagi nang impor gitu kan. Oh, nang impor, bah bibinianin tuh tasnya tuh aja nah, tasnya itu bisa 100 juta ada harganya. Tasnya aja hanyar. Belum lagi pakaiannya, belum lagi nang segala macam nang lainnya tuh. Belum sandal sepatunya lagi. Mun kada ada ilmunya, iya tadi tuh dari segi pakaian aja mendapat dosa. Tapi amunnya tahu ilmunya, biar nang larang, biar nang berindit tadi tuh. Tapi semata-mata niatnya litajammuli, karena Allah itu yuhibbul jamal. Allah tadi senang dengan keindahan, nah maka hanya semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala, maka itu tidak menjadi berdosa. Nah, itu dari segi pakaian aja tuh orang bisa apa namanya tadi bisa ria. Dari segi pulang tuh ucapan orang bisa ria juga. Ucapan kayak apa? Baca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim. Sakira nang dihiga rumah nih mendengar aku baca Yasin. Ya kan? Padahal aja kebegamat aja tuh. Kau aja baca Yasin itu, tapi banyaring. Sakira apa tadi tuh? Sakira nang dihiga rumah madakan bah setiap malam pang imbah maghrib itu baca Yasin. Niatan nang kayak itu ria juga dari segi ucapan. Nah, jadi dah dari segi ucapan, dari segi nang apa nang kita keluarkan dari muntung baik kata-kata, baik bacaan dan lain sebagainya, yang mana semata-mata hanya Allah, itu narannya tadi adalah ikhlas. Tapi kalau ada maksud untuk minta nilai kepada orang lain, maka di situ disebut dengan riya. Kayak itu pulang bacaan tuh semata-mata karena Allah. Mun hendak banyaring juga jangan niat nintu hendak minta padahakan tadi ahwa seorang ini tiap kali baca Yasin kada, tapi niatnya apa? Mensyukuri kawa baucap. Nih ingat pulang nah, muntung kita nih nah babacaan tadi itu, lalu babacaan nyaring bukan niat untuk minta tampai. Mun orang lain menilai tasarah orang aja, tapi kita niatnya di sini mana namakan bahwa kita banyaring ini apa? Nina menggunakan muntung nang kawa ungap nih nah, nang kawa bepandir nang kayak ini, kawa babaca nang kayak ini. Nah, itu niatnya. Mun semata-mata itu niatnya, maka itu kadaria narannya. Bahkan itu mensyukuri muntung suara nang Allah berikan lawan kita. Ya, itu diantaranya tuh ucap ataupun perkataan yang mengandung riya tadi tuh. Nah, tasarah aja lah kita baca napakah lalu riya minta apa tuh, minta tampai orang lain, narannya riya. Maka apabila riya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kecuali ada pengecualiannya. Kecuali baca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar muntung banyaring membaca, biar tuh minta nilai lawan orang lain, tetap salawat itu diterima oleh Allah, bukan memandang kepada orang yang membacanya, tapi memandang kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Di biar inya baca ria tah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Tapi niatnya di situ ada calon mintuha. Misal tuh. Nah, lalu apa tuh baca salawat banyaring tadi tuh bagus-bagus suara tadi tuh. Walaupun tuh niat bukan karena Allah, niat bukan karena baca salawat, tapi niat untuk orang lain tadi, itu pun tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk amal nang gampang diterima oleh Allah yaitu salawat. Membaca Yasin, baca Quran, baca nang lainnya, bilanya ada tujuan kada ikhlas, tujuan ada untuk orang lain kada diterima. Tapi kalau bersalawat kepada Rasulullah, nah maka itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi tutup buli dan rancaki banyaki baca salawat saja, selain daripada amalan-amalan yang lain. Nah, kenapa? Karena selawatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus kita di bulan Sya'ban ini nah banyak-banyak baca selawat. Ini 18 sudah Sya'ban ya kan? 18 sudah Sya'ban ini kada kerasaan lagi kena nih nah. 2 minggu ya lagi nih kena puasaan. Nah, jadi 2 mingguan ini nah masih sisa daripada bulan Sya'ban. Banyaki baca salawat kepada Rasulullah, karena di bulan Sya'ban ini adalah bulannya salawat. Pertama, ini bulannya Rasulullah. Nah, bulannya Rasulullah itu adalah bulan diperbanyak baca salawat. Yang kedua, ulang Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bersalawat seperti mana yang terdapat di dalam surah Al-Ahzab ayat 56. Itu Allah berfirman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Itu pulang turunnya di bulan Sya'ban. Perintah Allah tuh untuk bersalawat kepada Rasulullah itu di bulan Sya'ban. Nah, tinggal beberapa hari ini kita banyaki bersalawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu amal nang kada ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun tuh melakukannya dalam keadaan riya. Nah, jadi di antara amal yang dapat diterima walaupun riya itu adalah bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antaranya lagi ujar ulama amal yang dapat diterima itu walaupun riya adalah istighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Beristighfar itu pun walaupun ia mengucap istighfar tadi dalam keadaan riya, maka tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Beristighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Muti tasbih misalnya mengucap astagfirullah, astagfirullah, dilihat minta tampai orang lain tuh bahwa seorang ini nah banyak baca istighfar, ya tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan karena orangnya tadi, tapi karena janji Allah siapapun yang minta ampun pasti diampuni. Siapapun yang minta ampun pasti diampuni oleh Allah. Innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yughargir, ujar Rasulullah bahwasanya Allah itu menerima taubatnya hamba selama rohnya belum ditenggorokan. Nah, berarti selama ia minta ampun riya kayak apakah tetap Allah terima taubatnya tersebut. Itu diantara amal yang diterima oleh Allah walaupun dalam keadaan riya. Salah satunya yang terakhir itu adalah bersedekah. Nah, jadi sedekah itu walaupun riya tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena di dalam sedekah tadi ada unsur idkhalus surur, yaitu memasukkan kegembiraan di dalam hati orang lain. Nah, jadi membuat orang gembira walaupun satu sisinya riya, tapi dalam membuat orang ini gembira, maka itu Allah Maha menyukai dan sangat menyenangi terhadap perbuatan seperti itu. Nah, jadi itu diantara 3 amal ujar ulama walaupun dilakukan dalam keadaan riya tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Tapi jangan dua pulang tuh muntah sudah nang tiga nih banyak. Aku kata papa juga baca salawat niria lagi. Aku kata papa juga istighfar niria. Aku kata papa juga sedekah niria. Jangan dua, ya kan? Lebih bagusnya sudah istighfar, baca salawat, baca sedekah, ikhlas pulang. Nah itu lebih bagus lagi. Nah jadi di antara ria yang berkaitan dengan ucapan, dengan muntung itu adalah ria yang dilakukan oleh muntung, yaitu bacaan minta nilai lawan orang lain atau berucap minta nilai dengan orang lain. Nah di antara yang berkaitan dengan ria yang berkaitan dengan batang tubuh. Nah misalnya mengurus-ngurusakan awak, sekira dipadahkan orang nang ahli puasa. Nah itu juga tak masuk juga nih. Atau misalnya apalagi mahirang-hirang akan dahi, sekira dipadahkan ahli sujud misalnya nah itu tak masuk ria juga yang berkaitan dengan ibadah nang dilakukan oleh anggota badan kita, ya kan? Pina mata, pina mencalong aja. Sekira dipadahkan orang nang ahli malam, nang ahli tahajud. Nah, itu bisa juga nanti walaupun dasar bujur bertahajud iya. Ya kan? Apalagi itu mentahajud kada lalu ulah-ulah nang itu malahan lagi. Ya kan? Tahajud kada tapi potongan-potongan bertahajud lalu minta nilai sekira orang memuji inya tuh ahli tahajud. Nah, itu alahan lagi nang ini. Alahan alahan kada baiknya tuh. Nang tahajud bujur-bujur aja tuh, tapi pulang tadi mata pina dicalong-calong akan, awak pina dikurus-kurus akan. Nah lalu sekira orang memandang dan menilai bahwa orang ini ahli jaga malam, ahli bertahajud malam. Nah itu pun kada baik tuh, itu pun ria, tetap kada diterima oleh Allah Taala. Apalagi mau kada sing tahajudan, tapi tadi tuh pinanya piragah nang kaya bertahajud juga tuh. Atau tadi tuh pinanya ahli ibadah, ahli sujud, lalu dahin itu dihirang-hirangkan, digisang-gisangkan misalnya amun dasar hirang kada apa-apa, tapi mun dasar digisang-gisangkan sakira dipadahkan orang ahli tahajud, ahli sujud. Nah itu jangan, itu tak masuk ria juga, ria dari segi anggota badan, ya kan? Tapi kita pulang jangan menilai juga, mun ada orang muha hitam nih tuh, muha ada hirang bekas hirang tuh, jangan aja gitu pina iya ahli tahajud padahal itu aja ria warang gitu. Nah jangan menilai kayak itu juga kita. Tapi diri kita jangan melakukan maulah-ulah sekira dipadahkan orang ahli tahajud, ahli ahli sujud juga tuh. Jangan maulah-ulah nanti. Mun ada orang lain misalnya dahi sidin hitam. Nah kita harus kozon, masya Allah sidin ini mungkin dahi sidin hitam nih karena rancak sujud. Nah di situ kita harus menata hati, jangan memadahkan ria jadi itu. Nah memun ahli sujud juga. Nah itu kada baik hati perhatian nih. Nah jadi itu dari segi rianya dari segi anggota badan. Atau lagi tadi pulang dari segi perbuatan. Nah macam-macam perbuatan tuh, sembahyang dihusyuk-husyukakan, ya kan? Nah Allah pina bulat Allahnya, tapi biasa orang kan Allahu Akbar, lain gitu, itu perbuatan naranya itu tak masuk ria juga. Nah maka sesuatu perbuatan yang dilandasi dengan ria itu tidak akan pernah sempurna, karena dikatakan oleh ulama maka nalillahi yatim wa ma kana li ghairillahi yanhadim. Ma kana lillahi yatimmu wa ma kana li ghairillahi yanhadimu. Ya ulama, apa-apa nang dikarenakan Allah maka itu akan terus menerus. Tapi apabila dilakukan bukan karena Allah maka itu akan runtuh atau akan terputus. Apa yang karena Allah akan terus, dan apa yang bukan karena Allah itu akan terputus. Jadi bila amalan tuh terus kawa konsisten, nah insya Allah itu bagian daripada ikhlas. Tapi apabila amal ninto,
Ya kah? Bukan karena Allah, maka ada aja tuh kaina meninggalkan amal itu sehingga kada lagi maamalakan napa nang dilakukan tersebut terputus jadinya berarti itu ada tuh niat nang kada baik, bukan karena semata-mata karena Allah. Jadi bila karena semata-mata karena Allah maka tuh pasti akan berterusan, tapi bilanya bukan karena Allah maka di situ akan terputus. Ini salah satu nilai kita nah majelis hari arba ini, nah setiap hari arba ini, ya kan? Ini mungkin nih yang kita nilai di sini adalah keikhlasannya. Almarhum Pamanda Kiai Haji Ahmad Bakri. Berapa tahun sudah sidin meninggalkan, tapi tetap aja majelisnya berterusan. Nah itu sampai meninggal pun tetap terus tuh. Berarti itu salah satu tanda dari apa yang dikatakan oleh ulama tadi, maka nalillahi yatim wa maka nali ghairillahi yanhadim. Apa yang karena Allah itu akan terus, dan apa yang bukan karena Allah itu akan terputus. Sudah berapa tahun majelis sidin ini? Maka tiap minggu tah, ya kan? Lawas kulo berapa tahun? 20 tahun ya sidin meninggal. Sidin meninggal aja sudah berapa? 11 tahun sudah. Nah, jadi itu salah satu tuh daripada nilai kita dapat menilai tuh keikhlasan dari sidin membuka majlis itu. Nah, majlisnya terus menerus kada ampihan. Itu salah satu dari apa yang dikatakan oleh ulama yang dinilai tadi, maka nalillahi yatim wa maka nali ghairillahi yanhadim. Bukan hanya di majlis ini aja, di majlis-majlis yang lain pun juga tetap terus. Adapun nang kada batarus itu karena memang panitianya sudah meminta putus saja. Panitianya nang meminta apa namanya? Meminta sudah. Artinya ujar panitia sampai di sini aja sudah gurunya sudah meninggal, jadi majelisnya kita tutup. Nah itu aja tuh dari segi penitiannya aja nang menyudahinya tuh. Nah jadi bukan hanya di majelis ini aja, tapi di majelis lain pun tuh masih tetap jalan apa yang dibuka oleh arwah Pamanda Kiai Haji Ahmad Bakri tersebut. Nah itu diantara salah satu dapat kita nilai bahwa itu mungkin dari keikhlasan beliau di dalam membuka majelis tersebut. Bahmunnya kada ikhlas, pian banyak majelis-majelis itu nang tutup beberapa tahun langsung tutup, ya kan? Walaupun pada awalnya banyak dulu nang hadir, lalu karena sabing minggu, bakurang, imbah bakurang kayaknya tuh. Lalu gurunya merasa ada semangat lagi, ampihan kan kita jadi gurunya. Karena apa? Karena muridnya kadadaan lagi, jamaahnya kadadaan lagi. Bisa juga tuh pulang tuh. Karena nah padarannya bubuhan jamaahnya kadadaan lagi, gurunya hendak kayak mengajari, bubuhan jamaahnya kadadaan lagi. Nah, lalu parai juga pulang. Nah, kita bersyukur di sini kita tetap melaksanakan nangka ini. Nah, sampai puasa pun kita tetap bermajlis nangka ini, insya Allah karena kemudahan panjang umur bisa kita melaksanakan majelis ini setiap hari arba walaupun dalam keadaan berpuasa. Atau karena itu aja kan dulu karena pulang kita sambung bahasa, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ana hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah wa ala ma nabi sallallahu shalih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Iya na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hadi wa Allahumma inna nas'aluka ilman ladunni wa mashraba sabil haniya wa habiya ghani. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma nas'aluka al 'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati
الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.